Lawv kuv qhia nej, kuv los poob zoo kiag rau ntawm cov uas yam no lawm na. Lub lab no mas yam qab tshaj plaws li thiab muaj yam pus mab, yam ntau tsav ntau yam los poob zoo kiag rau ntawm lub lab no lawm mas tsis mus qhov twg tsis nti qhov twg li os. Nyob rawv ntawm no zov tos kuv khiav kom kuv tau noj li thiab xwb na yom. Ok na, ces tam sim no kuv kuj los yuav ib co yam ntawm no thiab lawv los zaum tsaws zov seb thaum twg mam txog kuv khiav ua. Lawv txawj ua li os, leej twg txawj ua yam ces mus ua yam muag na. Ua yam muag es hais kuv mam tuaj yuav, kuv nyiam noj yam tshaj plaws. Txhua tsav txhua yam yam ces hais ncaj ncaj tias yam ces qab tshaj plaws li xwb os. Qaub qab qaub qab qaub qab ntsim qab ntsim qab zib qab zib na yom, nyiam tshaj plaws. Zov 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 es tau kuv thib kiag li na. Los nug tias koj yuav dab tsi no rau kuv kiag los ces kuv tias yuav pus, yom, yuav pus mab no ces nws ua kiag pus mab rau kuv los na. Nej saib nws tab tom ua rau kuv na ces thib no kuv thib na, ces kuv zov zov kiag kuv tau noj ces kuv yuav pais lawm lawm es kuv mam mus noj na. Es tsis pub nej pom tsam ib pliag ces nej pom nej nqhis thiab es muab tso li no nej nrog kuv saib ua ke xwb. Nws tab tom muab kuv hnab nti nti lawm, muab kuv cov nti nti hnab lawm, kuv yuav tau lawm ces pais lawm na, peb mam sib ntsib dua.